plan ekhona abazalwane bam bayiplane uba mayibeke emdini ya kwamaduna ndiyabona ufayilana kwafayilani ya ngoku ke kwatsho kona uba uThixo yena uyifuna emanzini njengoba lithi izwi lakhe igqirha lifuneki kwabaphilileyo lifuneka kwabafayo ya ndiyayiva loo nto ya ke kwabagulayo apho ndiya khona abantu bazobona uThixo wenyaniso nayiphakamisa iziqhwala namanxa ehambisa abantu abangakwazi ukuhamba namanxa ephilisa abagulayo bonke abazile bekholwa bawuphila ya ngoba into ephilisa umuntu lukholo lwakhe mayikholiwe yena le ndaba azivayo yaka uthi uYesu ngenye imini eshumayela endaweni yakhe ngathi wayethutha nabafundi bakhe uthi ngexesha lika-Elitsha babe baninzi kakhulu abaneqhenqe kwaSirayeli indlu yokolo ke leyo ifanele uba abantu bakhona bonke baphile bangabi neqhenqe khona iqhenqe ke lalibulala yaye umuntu onalo wayethatha ulahla ngoba uzakhelela abantu ifana nale nto bekuthiwa yithi COVID-19 bendigcotshwa ke mna nge-COVID-19 ndigcotshwa uThixo kodwa wayendiqale ukundifundisa ngo-91 ndiyakhumbula ya kodwa ukundigcoba nokundiphakamisa uqale ngo-COVID-19 nakuthiwa bakuvala icawe zonke bokuthiwa lixesha lam ke lelo lokuba ndiqalise ke mna ukumphakamisa njengenyoka eyaphakanyiswa entlanga ya okulixesha lam ke ndiyakubona nangapha kweli cala simaxholo nanokuseQueenstown kwezi nkonzo mani uba kuzo kwelaa cala seMonti ndiyakubona kweento zika-YouTube esikoleni ngeke ndingabonakali siyakubona kwelaa cala ndiyalandela ke kwezaa zitori ezivela phaa lezi zinto ezenzeka phana ke zenzeka nyhani zenziwa uThixo hayi mna ndiyakuva uzenza futhi ngokholo lwabo uba bekholwa ngenye imini sasihamba nomninawo wam lo nayo iyavela phaya iyavela nakumninawo nenkosikazi yakho uMadlamini sithandazela kwakukhona umuntu okuthiwa ube sisithunzela isithunzela singakwazi ukuthetha asikwazi ukudla nasifika ke thina sathi ngegama lakho uYesu mayiphuma idimoni kungene wena yaphuma idimoni waqala umuntu wathetha waqala umuntu wadla baguquka abantu abebengaguqukanga bathini baguquka ngoba le misebenzi babuya endleleni zabo ezimbi beza kuThixo wena ndithetha uba ke Gqubeni unjalo lona wam uThixo ndiyakuva ndikwazisa yena ke ngifuna sibe kunye kule nto siqale nawe noba sisobabini sizayenza lento esiqhela ukuyenza nomninawe sisobabini noMadlamini siyenze ngangokuziqonda kuza nokutshatwa lapha andazi ukutshatwa nini
khona imini uzabe kuchatwa ngayo. Bandixelela bathi khona umtshato ozaba khona ndilibele nje idate. Ya kodwa imveli ipasile. Emva kwepasika Seyidlulile ipasile. Kuchata umfana wala. Nayitshata lo mfana sonke siyabambisana ngalo mtshato, asiyekeli yena yedwa. Onenkomo uza nenkomo, onegusha uza negusha, onebhokhwe uza nebhokhwe, onemali uza nemali. Sinayibizwa le nto kuthiwa ke ngumsebenzi, kuthiwa ubulungisa. Ngamlana ibizwa okwasezulwini ubulungisa. Kwenza ubulungisa. Ukholo olunemisebenzi, ukholo olunemisebenzi ephilayo. Kuthiwa abantu abazangena ezulwini amalungisa. Hayi amakholo. Not akuzungena amakholo futhi awuzungena abantu bacawo. Hayi kuzangena amalungisa. Nothi abantu becawo noba bayiphi. Njengawa kuthiwa nge-COVID-19 mazivala icawo. Kuba zingena Thixo zonke. Azinangcebo. Hayi. Masivale ngoba azinangcebo. Bayafa abantu. Zikhona. Hayi Nkosi yami. Kanti na uKristu awufi naphakade. Into ebangela uba bafa abantu kungabikho kukaKristu kubo. Uyabona wena? Ngoba ndikujonga la ebusweni ndibona uKristu, andiboni into enye. Hayi botata. Kwala ukuza kwalakhula awusizelanga, uziswe uye. Efuna sibe nawe namhlanje qha kwami. Kungabikho umuntu. Yayibona uba ukabanyamaza ukukhupha ecaweni nasebantwini. Botata. Efuna uzovisisisa lento afuna uyive. Ndiyabonga kakhulu tata. Ayibonga nje. Ndiyabonga kakhulu. Uthandwa kakhulu. Uye. Ngoba nje mandibone le mvula ivala ndithi hayibo ithi ndizawukwazi ukuphumelela kusasa makuvele kunethe kanje. Ndithi hayi kodwa Thixo ndiyakuthemba. Uba ndinawusuka eRhawutini ndizofika la futhi andizunyibilika. Ngoba ke ubusewuyaliziwe ke. Intombi zami, khona intombi zami eziyiRhawutini. Bese bendithetha nazo. Bendibe makandijekela bukhona na. Ngoba uzawufika namhlanje okanye ngomso. Ndiyaqonda ukuthi hayi kufuneke ndibeke sure ubukhona, ndiyakwazi uba umuntu obhizi kaloku. Ndikulindele ke. Ufika nje ndilinde wena. Hayi bo. Andiyanga nalezi meetingini okuthiwa zikhona. Ndiye ndathumela unyana. Ngoba kulungiselela ipasika kakade. Kulungiselela ipasika ya. Ngoku ke ndiye ndathumela unyana kuzokuba makuye yena. Mna ndilinde wena. Ndiyabulela kakhulu tata. Ndiyabulela kakhulu tata. Thetha ukuthi lezi fowuni wena uThixo owenza kube khona zona. Andike zona zezobungqina. Ubungqina funeka kube khona. Uba nje basithetha nje sithetha into ezikhona. Into ezindichaza ngayo into yobana into ethi yenzeka ngoku ziyigcinele abanye abezabo bafike bayifumana. Umame? Ngoba if le nto eyenzeke kulaa nyaka wayayenzeka ngayo waya ngawo kulaa nyaka wafike wayithethe bayangarekhodwanga laa nto imfuneko wayengekahlangane nayo. Abaninzi ke kukhona abanye nabaphesheya. Seyifikile naphesheya. Ndikhumbula ngemini uThixo evuse omnye umfana enento kuthiwa isifo kuthiwa yi-AIDS. AIDS ke nayo wayengaphili umuntu wayo. Hayi bengaphili. Unina uye wayifumana le TBN. Wayithumela kuye wabe yena andazi wayeseKapa noma wayeseBhayi kodwa kwezo ndawo. Andisazi uba wayephile umfana. Phakathi wayeseKapa. Ndiyayiva nje. Weza wafike sabeka izandla waphila. Kanti
omnye kwathiwa safika selele ke siqonda uba lo nawumbheka ngamehlo wenyama hayi ngathi sefile. Ya. Lathi izwi labo lo muntu ke ningambeki isandla. Ya. Nikelani nikeni imali Ya. uzogosala la. Into eshoda kwapha ukudla. Fanele afumane ukudla, afumane ukudla okumnandi okwakha umzimba. Sakhupha imali ingekho ngenxa yokuthi uThixo sayikhupha undixelele zange iphele ngoba siyikhuphile. Le mali efuneka kuyo zange iphele apha kuthi isekhona namhlanje ngoba namamela ilizwe lithi mayiphume. Imame samamela izwe lithi mayiphume. Kanti iThixo ethi mayiphume nje yena kunenye asibekele yona thina le esiyiphethe yalo muntu. Uba besingamva yena bezawubhubha lo muntu. Nini loko nitheni khona? Thina siye esihogweni Madonna. ngoba simvanga izwi lakhe silenze. Cha nanzo kube into ebangela bababhubheke abantu ubona ukufona imingcwabo yonke imihla ngomgqibelo liyancwadi uba abalivi izwi lakhe balenze. Kanti izwi likaJehova nalithetha lifuna lenze noba lithi thanda ummelwane wakho njengobuzithanda. Uthi uyabona naye beka lo mthetho uThixo uyazi uba ummelwane akathandeki. Kunzima ukumthanda phela ngoba zininzi into ezimxabanisayo neemfuyo nantontoni. Kodwa ubuke wayenza lento athi yenze umthande njengoba uzithanda wena. Ungaleke kwalelo lizwi yena uhleli ngapha kwani ukulinde khona yena uzawubona uThixo ingenguye wumbi. Boss. Utsho unayidabu inyama kuthiwa yayidla kabili iphelile. Uthi inye into endiyaziyo noba ingadlaka kuthiwa akusekho umuntu ecala kwakhe ngoba uyanunga. Umkakhe uhambile abantwana bakhe babhubhile imfuyo yakhe ayikho. Abazalwane bakhe bathi into bangelo bamshiye bona bamshiya ngoba kuyabonakala uba ulahliwe uThixo ngahle ikhona isona senzile. Kanti bayixoxa abayazi abavanga kuthini abavanga le nto bayithethako iphuma kubo ayiphumi kuThixo. Ngangokuziqonde kwanyanzeleka uba wakufika uThixo kuYobhi babuye bona bayawuthandazelwa uYobhi ukuze baphile bangafi ngoba bonile bazawubhubha. Kwanyanzeleka mabanikele babuye bathandazelwe ukuze baphile. Nanzi into zabaphilisa yileyo. Lo muntu ebebethi kahle unesono ulahlwe nguThixo uyena ngofuna abantu uyena kumele bazithobe kuye bona ebecingela abanoThixo bona balahlwanga. Ngithetha ukuthi ke nceku kaNkulunkulu undiyabulela kakhulu ukuzidina ngoThixo uziqhamule ngaye ngokuva izwi lakho lelo unoyo. Amen. Nanko amazwi endinika wona noyo. Nkosi. Olivaka izwi likaThixo alenze.
ithini nditsho kanje tata yabona mhla ndayavala into endandiyiva ku-TPN enhliziyweni yami kwaba khona into ethi xa ndigodukile nakanjani ndizayombona lo tata kuyafuna ndiyombona lo tata ndikumamela nandifika kule minyaka ebendifika ngayo ndifika apha nakesikhundwane ndifika but ndibe nento endibethisa ngovalo uba ndingade ndize ndizofika ndizibuze uba ndizawuthini naxa ndiyazi ngotata ngoku ndiqonde uba ndifuna ukubuzisa ngawo apha ebantwini utata uZulu niyamazi utata uZulu niye neva ngayo isitori sakhe na hayi kungabikho umuntu othi uyayazi lo abalayelani nomama ke ndithi umama intombi yalapha esikhundweni ngaphesheya ndibuzise nakuye athi hayi siyeva le kuthiwa lo tata akaphilanga entloko uphambene lo mama uphola amaphepha kuthiwa hayi uphambene lo uthi abalisa ukuthi kwenye umngcwabo khona umngcwabeni ake ndaya kuwo wanikwa makathethwa so wathetha into ezikude nale kwakuthiwa makayithethwe kulapho nami ndabona khona uba hayi lo tata akaphilanga heyi yangandiphathi kahle ndithi heyi lo mntu xa engaphilanga ndizawuyobona kanjani uzandiva kanjani ndizaphendana kanjani nomuntu ongaphilanga ogulayo ngengqondo hayi ndithi kodwa ke noba ndirhalele ukumbona hayi andinawo amandla okumbona futhi ke loo nto ndayikhupha engqondweni yaphuma engqondweni ndaqhubeka ngobomi ngaqhubeka nobomi hayi ndaqhubeka nobomi kodwa isitori sona ndinaso ndisibambile futhi ndiyasiva uba si-powerful siyasebenza kuyo Thixo siyandakha ndikumamela into nayo ngoku abanye abantu ndiyaqonda abayiva ngale ndlela ndiva ngayo mna nqomba kodwa nkosi yam andiyazi uba ndizayithini le nto hayi lahamba ixesha futhi ndaphuma kuloo nto ekuphumeni kwam kuloo nto ndidibana namantombazana lawo apha kweento zeefowuni ngoba ke ndiyashumayela nam apho ku-YouTube aba ndiyashumela ku-Facebook aba ndixhumane nabo ke kwakhona ndithi nabo bathi basinso bakhola hayi ke sibe ngabantu abancokolayo ndiqalise ndibuze futhi kwangawo hayi bantu tata ukhona right okay xa ekhona right hayi kuyafuna nge ndimbona kodwa ndazi kanjani kodwa ndingayibeki engqondweni loo nto hayi kuhambe iminyaka andiyazi uba mingaphi ndikumamela ndikuva kakhulu awundixelele nawo ivinto okanye awunini 91 1 25 kuhambe iminyaka uhamba iminyaka ngexesha ke sozondifowunela sendiphendula ifowuni yakho ndithi ayabona ke ngoku lixesha likaThixo ke ngokunexesha lakho lixesha likaThixo yabona njengoba ndani uThixo ndamxelela uba ndiyafuna ukuyombona lo tata ndiyarhalela futhi kusentliziyweni yami kombona but bendingenalo ithuba loba ndingayombona beyiphela nje uba ndingayombona kodwa ngonje basendifowunele sathetha uba unayo ikafuna nje le nto endiyifunayo nayo uyayifuna nayo ifuna ukundibona hayi ke kule game nakanjani nazo nje and uma undifowunele yakhumbula naqala athi andisebenzi bendingasebenzi laa xesha amazwi akho athi hayi uzawusebenza umamela athi amazwi akho uzawusebenza hayi ndiyawakholwa yathi hayi ndizawusebenza ukusebenza kuthe masithi August ndiyafumana umsebenzi ovela kuJehova ndafumana umsebenzi ngokwezwi lakhe ngobuye wakholwa nathi le nto into wena ngamanye amazwi ukholise wena ngokukholwa ekukholweni kwam ndiyawuthola umsebenzi ndathi Disemba ndiyombona lo tata Thixo kwacaca uba ngoku xa ndithi ndifuna ukuza Disemba ndiyabona into uba andizukwazi uthetha amalanga ngoba ndisemtsha kufuneka phana ndiwusaphothe umsebenzi wam ndenze ngohlobo abathi mandenze ngalo hayi ngoba ndinamalanga andizukwazi ukuya kuDisemba ngoba xa ndingaya ngoDisemba andizumbona lo tata ngoku kufuneke ndilinde maziyawe ipasika ndizabe sendinamalanga apha epasikeni ndizawukwazi uba kula malanga endizawathatha ndimfake kuwo Thixo ndikwazi uba ndibe nosuku nje lokwembona uyingcwele saba ngoku ndiyathetha ke nawo ntombazana ndithi heyi khani ndizamele ukunditshekela uba uphi wenzani enzela uba ndikwazi ukufakwa khona nandifike ekhaya ndifike khona kuthiwa uzawuba khona apha phambi kwenantsika kwathiwa between uMonday noLwesithathu angakhona ndingamchola ndibuyisele ikhona apha esibhedlela ndiyofuna
ubana akho nto ibhalwa na uzawuba nenkonzo khona ebhalwa kwenzela uba nangaba ufuna uqesha umuntu ozaphekela abantu abalapha baziwe ngexesha inani labo uba bangaphi ukwazi ukuba ubhatale lo muntu ozabaphekela ya ngoku ngifuna ukwazi bathi bona buya tata ukhona umuntu okufunayo phinde ekhaya ndabuyela ekhaya ndingayitholanga i-answer ya uba kwenzeka kanjani na uza khona kwathiwa ke zibuye ngolwesithathu phaya ya olwesithathu ke udlula namhlanje ulolwa ngomso ya ndathi nayi nonke lesithathu belikazuya ndilinde wena ndiyoya ngolwesine mna ndifike nditsho phaba nansi into endiyifuna ukuba nindazise uba kwenziwa njani na uzawufaka inkonzo ndithi ke kuwe tata njengoba ke kuwolwesibini kuthiwa faka ndiyayibona imvula yanele ndiyafowunelwa ngapho umama ngapho kuthiwa khona omnye umsebenzi ofune ndiyofaka kuwo ndithi mna imisebenzi ifuna wena ayinguwe ofuna umsebenzi imisebenzi efuna wena kuthiwa ngokufuneka ndiyofaka kulo msebenzi kunapho emefeke ndenzile ndithi kaloku le nto ayizuvimba uba kaloku ndibona tata uZulu iyandiphazamisa ehlobeni ehlelweni nam umameli bekadihlaleleni ewe kutheni useyifuna ukugijima kaloku amasango nceba into abangeli uba kwenzeke kanjalo kuvulwa amasango abevalekile imisebenzi ingekho nje uThixo yenza ingabikho ndithi hayi yabona lo msebenzi uzawuma ke lo ndisaya tata uZulu zawubona mandibuye uba awukho ndizawuzula andinangxaki yawo andizuyeka kwenza into endizoyenza ndisuke eGoldini tata uZulu kuthiwa ngojika ngenxa yomsebenzi hayi awukume kancane awukume lo msebenzi hayi awuthethe nawo bantu uba ndizawubona emveni kokuba sendiyenzile yami into ndithi banike amanambafoni wam uma bendifowunele ndizabaphendula ndithi uba mabahledule ilanga endizazi uba ndizobe sendibuyele eGoli qha umame ngoba ndifuna uzobona lo tata ekudala okudala efuneka kum uyabona ke nceba wenze yona nto ethandwa kakhulu uThixo nokungabhidiswa yinto naso ufuna mna kuba uThixo engenze yena uyo ndenzile andizenzanga uyabona nawenziwe uye uba uye ngoba uyile nto efuna uye uyaliva na ndithi lo muntu okwathiwa singambeka isandla masikhuphe imali esinayo siyishiya apha kuye sokwazi uba kuthenga ukudla adle kakuhle izakhamzimba azophila ningabekwa sandla kulo nikelani sayikhupha loo mali samnika nandifika kwipasika endandibizwe kuyo isendaweni nawe yangaseGeorge indawo sokuthiwa ntoni Bay kodwa inoBay nayo cala kulwandle ndiyayiva loo xa ndifike kunentombi ayiculi ithi neyicula yapitoza ithi neyicula zitsho lezi zinto zakhona ama-organ zitsho ndimamele ndiyibone le ntombi yeka lo wacula kanti ndibonile nandingena iyandazi yona hayi kokho ithi uyandazi na nandifika iyayifika apha kum ndithi ndikwazelaphi kaloku mntanam ndiyaqala kwakuzapha athi ke yena ngulo mna wafika ndifile nanikela ningenile nibabini nizothandaza kum nafika ndifile nashiya umnikelo ndathi uba ndiwudle lo mnikelo ndavele ndaphila njengokundibona kanti ndandibhambathisile kuThixo ndathi ukwandiphilisa ndoba umkhonzi wakhe Nkosi kubalulekile ukuthembisa kuThixo ubeka izibhambathisi oyozenza uba na uphila uyawuthini wena ibaluleke kakhulu
lo kanti Thixo uyamazi uba unyanisile into ayitshoyo Eh, wavele wamvusa uThixo esefile hayi Nkosi. lapho ndesaba Jesus. lapho mina ndoyika ngoba nyhani ndiyamazi uba wayesefile Wasefile. ndandifika senje Hey. So ungeke umkhombe ngoku wena muntu wawuye kuye. andingeke Sekhomba wena. nguye okhomba mna Hey. yathi mna kanti Thixo abantu bakuphosa kanje Hayi. uyazi uba ndathi nandibuza uThixo ndithi kanti Thixo into ebangela ubuphoswe abantu ukungevi izwi lakho balenze qha uthi qha kutsho yena nandiphendula uthi qha ayikho enye nebenza bafe yandivana ndithi mna ndizofa Eh. ndiphila unaphakade mna nothi uba ndiphila nje ndizawuphinde ndife ngenye imini Hayi. ayinakwenzeka loo nto Iyaqhubeka impilo yakho. yadlula loo nto kum idluliswa ubani nguKrestu apha eSouth Africa ndimndedwa umKrestu endimaziyo andibazi abantu Eh. umKrestu Eh. ndimndedwa Awubazi abanye. hayi andibazi Wazi indaba yakho nje. no ndeThixo Nothixo. ya yena wandikhupha esihogweni Ya. ndaphuma sendike esihogweni mna Ndiyayazi lo ndawo ya ndiyayikhuthaza. ndikhutshwa yini bathi nabe ndibuza abantu ngoba ndishumayele kwezinye iindawo ndihlaliswe phantsi kuthiwe wacela ubuza abantu Eh. uthi omnye lithi izwi yeva Eh. kwathiwa komnye umuntu efuna ukubuya ezulwini Eh. ebesebhubhile Amen. lathi ecela ukubuya Eh. kwathiwa makayeka angabuyi ethi ufuna ukubuya azoshumayeza abafowabo Eh. abebe labafowabo benzani Ubashile. ubashile Bengakhona. bengakhona ufuna uzashumayeza ngokuba bangezi kule ndawo akuyo yena uyacela lonke isicelo lesi uthi uAbraham la imphendula uthi hayi baye ukhona uMoses uba bevanga yena nabo bayeke bazoza kulo ndawo Nabaprofeti bakhona. nabaprofiti bakhona uba bevanga bona bayeke ongabi nengxaki Uthi yena hayi laba bantu ngeke beve laba unless kuvuka ngaphandle uba kuvuka mna uthi naye impendula uthi heyi yenankinga ndithi kuwena sithi sithanda ukuninceda sivalelwe uThixo Hey. ngomsasa ukhona umsasa Unomsaso la. unomsaso la uyasivalela sifuna Ukuninceda. ngoba sinokubele Hey. sinothando Ya. sinoxolo Jesus. sinenceba sifana noThixo Hayi Nkosi. asivalele uThixo Ya. ngoba singayenzi loo Kunento endifuna ukukubuza yona ke tata. uzana Uxolo ukukuphazamisa. umamela Kunendawo wathi phaya xa uthetha wathi zikhona izinto ongenawuzithetha eTVini phaya. Ngoku kunendawo apho ucacisa khona uba xa ufika phaya kulaa ndawo abekuthathe bakusakuya bakuthwebulela kuyo abathwebulayo. ya Usake elayinini phaya usayofakwa le nto ezifakwayo ukuze ukhona ukuthi uthethe nabo abantu bapha ubeve nabo xa bethetha. ya Wathi wena kukho izinto ezenziwayo phaa ungenakwazi ukuzithetha eTVini. ya Owafika bezenza eziyamanyukunyezi nezamanyala. yeke Ndaqonda uba ndiyarhalela ukwazi uba yintoni leyo abayenzayo. liyeza ukhona iyeza lifakwa la phakathi naphakathi esandleni elinye lifakwe la phansi kolwimi nalifakwa ukwazi uba sisithunzele uvele ujike ube isithunzele uthi la ekhaya nangaba awubhubhanga wena ula ekhaya apha ezilalini
kube into okuthiwa luhlanye Yeah. okanye umuntu ezimshila ingqondo Yeah. okanye umuntu ongafuni ukuzeka Yeah. ngafune nje ukuhlala nje angazeki Eh. angasebenzi angenzi into nje ahlale nje umuntu onjalo-ke lo muntu lo sethathiwe lo muntu sisithunzela lo muntu Eh. akasembe sewumuntu unedimoni engene phaa kuye efuna abantu abakholwayo bayikhuphe before aphile Eh. ya nezinye izinto amadoda alalanayo akhona Eh. nentombi ezizekanabo zikhona Lento umkhuba wangale le. imikhuba yangapha yabantu asebethathiwe usathani afuna bangaguquki bade babhubhe Eh. ngoba injongo kasathani nawuva kuthiwa wake wawulinga uyesu uKristu Eh. emxelela izinto Eh. elilizwe leli selithathile Eh. Njengoba ngoku bephaya banempahla abazinxibayo banjengubona wena nawo banxibile. banjengoba ubona wena abekhoze Eh. uthathwa la bathakathi kuphela ungababoni Eh. kuba intamo le iyala ukuthi Ukujika. nokuthi iyala uba ujonge phambili ujonga phambili umphela uthi yongena khona bafike bakubeke bakushiye Eh. usebenze abaphake khona abaphake Eh. laba bona basebenza ukuthutha nje Eh. ya Ya. make ngime lapho ngilini Hayi awuphumi umuntu ndiyayiva laa nto okanye uphendulekile iphendulekile ya. ndikumamele ngoku Kunendawo la khona owathi xa ufika le ezulwini wasiphume kweli cala sisogwini so ufika ezulwini kunendlu wayongena kwakuthiwa uyongena kuyo eke wathi xa ufika pha wabuza uba uzawuphetheni akuziwa usuke emhlabeni usuke emhlabeni. Hey, wayiva nani wena yabona lezi fithi wayiva yonke Ngoba leya ndifuna ukwazi uba le ndawo kuthiwa uphetheni kwafanele uba uphetheni phaya. phayana kufuneka ube khona noba umuntu othi waguquka esindiswa ya uwe noba mnye yabona azo bangakanani abantu emhlabeni baninzi kakhulu baninzi kakhulu kuthiwa ke noba mnye omenze umfundi kaKristu yabona namhlanje wena uzaqalela namhlanje wena uba umfundi kaKristu ngamanye amazwi nandithi bendim ndedwa umKristu nomuntu ongazufa ngimndedwa endimaziyo abanye andibazi wena ngoku sizaba babini qha abantu abazi uKristu nabamaKristu othi nayebuza uba umuntu yintoni icawe yakho uthi wena uKristu qha hayi bo awunacawe hayi awunayo icawe uthi wena hayi ayikho andinayo ndimKristu qha mna ngangokuziqonda mna umuntu nandimshumayeza ndimenza afane nam ya sithi nasibeka izandla imilwelo ithini iphile ngangokuziqonda ndizawugcoba ngoku wena ndenzela uba wenze amanye wena amaKristu amanye amaKristu mna ndinelo lomsebenzi nawuva kuthiwa kombhishophu wamaKristu ndimqha endimaziyo nowagcotshwa sasihamba nomkam ndagcotshelwa kwenye indawo kuthiwa andazi wakuthiwa yintoni kodwa ngathi inegama ngathi lebhaluni ndazi wakuthiwa yintoni kwathini ibhaluni into ezinjalo
khona ngaphana uyasemaXhoseni Asemaxhoseni ya ngiyagcotshelwa kulo ndawo ngomnyaka ngakwa una 20 ngisho 22 2022 ngo-22 ukugcotshwa abantu hayi uThixo yena ngo-2019 2019 ngesikhathi se-COVID ukugcotshwa kwami uThixo wangigcoba ngelo xesha. Abantu bona bandigcoba uba ndibhishophu wamaKrestu, bandigcoba ngalo 22 sasikuloo ndawo ndikhohle igama labo kuthiwa lapho sisekhona. Ndafika kukhona umuntu ndathi uba waphesheya noba waphi wathi lo muntu nangu ubhishophu wenu owazi uThixo etsho kubazana nina ndihamba nabo bakwaDlamini abanye bakwaDlamini ya bethuka kwabazalwane wathetha ngam ke lo tata kubo uba ndinjani engandazi uba kuthi umtshangane uthetha isitshangane uyakwazi uthetha isitshangane nesingisi ufundile ke yena waxelela ukuba bandihloniphe ngangokuziqonde nesishumi basikhuphe kubo ndoyika ngoba mna andazi uba ubhishophu ke ndiqhela ukuliva leli gama kuthiwa ubhishophu andazi uba lithetha ukuthini libuyaphi livelaphi liyaphi kanti ndizophakanyiswa uThixo ndiya ke kwizwe lithile ndazi mna ke ngangokuziqonde iPasika unyaka ophelile besenzele indawo kuthiwa kuseDutswa nenye intombi nenye intombi eguqukile eyaguquka nayo yafika njengawe kanje izondifuna indive kule zinto ya ayingcono ayibukela umntana ayinangqa uthi le ntombi yakwa Matshezi yakwaChezi le ntombi isebenza eMthatha esibhedlela ngangokuzi enathi ngeni andazi inesi le nesi ithi ayizuba khona kule nkonzo esiya kule Pasika ngoba bendiyimemile ndathi izaba la inkonzo iziye khona. Ithi ngeke ibe khona ngoba izabe igade abantu abalimalayo baba baninzi nawo iPasika abantu abafika ngengozi andazi uba inini phawu esibhedlela yona ebamukela kulo bantu ibalungisa abafuna ukuthungwa ibathunga abafuna ukuphefumliswa ngalezi zinto benzise loo abavunyelwa ke bona abasebenza kulaa ndawo nawo iholiday enjengePasika nenjengeChristmas hayi ubalulekile kakhulu tata masibona siyatsho sithi na abantu esibafuna ukukwazi secaleni kwabo abantu abathile uThixo onenza kanjalo abantu abathetha noThixo uThixo abeve ukuba bafuna ukuthini abaxelele thini ingenzi kanje siyayifuna loo na ufuna ukuya ezulwini wenza kanjani na ufuna ukuya ezulwini namanye ufuna ukundibona ndiwuThixo wenza kanjani uyabona la awusizelanga wena ubaba kuthiwa bendisafunga bendiza kufundisa nena uzizela uzise umnini izinto zonke na kuthiwa ngomnini into zonke uyabona unawuva kuthiwa imisebenzi iphelile apha eSouth Africa akho misebenzi akuqesha uThixo wenza loo nto ivalo kanguye
ivalwe uye. Hayi Nkosi. Uba abantu bake bathi babuye ezindleleni zabo ezimbi Ya. beza kuThixo Eh. iyawuvuleka yonke Eh. yonke. Ngoba kunentombazana apha kuthiwa nguNomtha. Okay, Nayo ibuya ngabe emaXhoseni. okay. Ya uMnomtha bona umbonile seneminyaka umbonile. Okay. Nayo uthetha ngale nto bana uThixo uthi ngoJuly nge-18 ufuna amakholwa wonke ahlangane ngapha eDurban kuyoxoliswa kuThixo eSouth Africa yonke. Thixo bawo Ngoba uYesu uthi ufuna kuyoxoliswa. ingathi bangandimema la. Ufuna kuyoxoliswa laphana. Xa kuxoliswa thina njengabantu balapha eSouth Africa sathengiswa ngabaphethe la. Kwathengiswa ngayo. Avese nelizwe leli ave kwelethu. Sekwathengiswa ngayo. Uthi ke ngoku lawa bathathe imali bayibuyisele imali. Ubuyiswa abantu bakaYesu ufuna abantu bakhe uYesu kuphela. Cha. Ngoku thina funeka siyoxolisa le. Ngayiphi inyanga? Kuthiwa uJuly nge-18. July 18. Into nayo ke ngoku akakaziwa indawo apho uzawuhlangana. Uzahlangana ngakhona. Ngoku ke ngoku bendimamela apha naye ngiyamlandela ndithi naye uninansika zakhe uyafaka njengawe. Uyachumana njengami. Umzalwane wami lo. Ngoku naye ke uthethe noba ndimasi. Uthetha naye uthi uthetha njengawe njengoba uthetha nje unoThixo uthi kwathethe kuwe enze naye uthunywe kanjani naye wasephethulile njengawe kanje. Umzalwane wami ke lo uyabona lo ngihalela ndibe khona kuloko. Hayi ndiyakwazisa masekucacile into yakho ihamba kanjani. Ngizombona. Ndiyakwazisa maseyicacile into yakho. Nasecacile izaba. Ngoba kwangoku nje ayikakayenzelwa ayikakaziko ngoba akafunyana indawo. Ya. Ngoba kahle kahle ingathi kufuneka istadium. Istadium nothi indawanyana nje. Istadium esifunekayo. Ndumamele. Ukuva vimna. Okay. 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 Peki. Mamele la maculo mfana nga. Okay. So. Phansi akuphosisele uma wakho. Bemculo emnandi kangaka. Umna ke tata zange ndiye esikolweni. Andilusela abantu abasabantwana babo esikolweni. Kodwa uThixo izinto andenzela zona nokundifundisa ukwazi isingisi esasi abantu abasiyele esikolweni iminyaka. Mnye undazise ngosuku olunye okanye ngexesha elinye mina wandazisa ndadlula kulo. Akukho limi endingalazi. Ngivele ndoyike ngoba alukho ulimi endingaluva. Ngangokuziqonda ndake ndathi ngenye imini ndawucela isivenda ucaca uba ndihlala namavenda ngoku andiweva nayithetha. Ngoku mna nayefikile ethetha ndiwava nasehleka ndicawe mna ndisahlekani ngoba andivanga uba kuthiwa. Ndahamba ndawucela kuThixo. Thixo ndiphi isivenda. Wavele uThixo wandipha isivenda ndathetha. Intombi
endaziphiwa lapho zaba mbini ndandizazeka zinikwa utata wakhona ebone ndiqokelela imali yam endizawuzeka ngayo. Xa ndiyiqokelele le mali sisebenza kunye kefemini enye kwaCrover. Abuze uba hayibo eyantoni le mali zi, ndithi ke mna ndizawuzeka nditshate. Ngoku kufuneka uba ndibe kahle. Imali incinci imali esiyirholayo pha senza mna ndandenza 2,500 ngosuku olunye. Nase ndirholiswa mna ndinikwe 30 rand. Uyayibona ukukhoboka? Bukhoboka. Nawe ukukhoboka? Hawu ikhoboka mayikhoboka. Yo! Athi mandilile ukuze ndiphume khona ndancedwa uThixo uba ndizincame ndiphume pha kuloo femi ukuze ndithenge imoto. Ndandike ndiyithenge nandipha ndazincama ndaphuma ndenza imali ndakwazi ukuyenza imali mna ndizenzele. Nale ndlu ndayakha ngoThixo mandibe kanjalo. Yakhiwa uThixo ndingakhupha kanesenti ngoba endandiyakhile mna zange bayichane kahle, ndabe bendingafuni yona le abayakhile, ndifuna le endikuyo. Lithi izwi zilolise ngoYehova ngokunika ukunqwenela inhliziyo yakho. Hayi Nkosi. Kuba nje uzivuyisa ngayo, uyayazi into oyifunayo, uyazi into esenhliziyweni. Sowuzekile mzala? Hayi benikazi kudala. Andikazi. Uzawuzeka lo. Hayi ngoku uyanyanzeleka. Umfazi futhi omthandayo, intombi oyithandayo naye uthanda. Uzawuvuka umnandi bomtshato wothando nithandana nothi uba umthanda wena. Hayi ngamzeka umuntu ongawuthandi kumele uqale umkhase nithandane, akuvume uzova incasa yothando lasemtshadweni lomtshato. Nkosi. Hayi ke lapho noba ningazala abantwana abangaphi ningabi nexhala uba bawudlali nani noThixo. Into ebangela uba nibe noxhala loba bawudlali ungabikho kwakhe. Yena injongo yakhe naye edala umuntu wayemdalela uba lo mhlaba wala eSouth Africa ugcwala umuntu. Yaye nguye umondli wabo negolide yala uyayazi, nemali yala uyayazi uba imalini, yonke into uyayazi, nomboni yonke into ayikho angayazi. Ngangokuziqonde uyabona nasowuphuma uhamba apha ekhaya uze ukujonga amasimu esiwalimile thina apha. Ayikho ilali engalima njengathi, kodwa ndim ndedwa umKrestu endimazi. Ndixelele nasesibanintsi sawulima kangakanani nasesibanintsi, ngoba into evale ukulima ukungabikho kuThixo. NasesikuThixo sizawulima, imali esinayo igadi ezinye ingxaki, hayi ibithenga igrosayo. Yonke into, ikhaphetshu, spinach, rapa, yonke into edliwayo, yonke iveji izawuphuma emhlabeni. Carrots iphume emhlabeni, yonke into izawuphuma emhlabeni. Yonke umhlaba uThixo unike thina uba siwudle ilifa, hayi uba sibhubhe. Lilizwi olithethayo. Yo. Lilizwi lodwa olithethayo. Yo.
impilo yevangeli, impilo yelizwi, impilo okhona uthini. Umame uzaba nexhala lani ke ngoba lithiziwe waphoseni kumamaqhala ngoba mna ndinikhathalele. Ngoku ndaba nexhala lani uba nasizala nomntam masizala abantwana ababini kuphela. Hawu. Ngoba ayikho imali yokubafundisa. Ubafundisani nabazi uThixo bagqilile. Ngibone ngabo. Bafundile ngabazi uthini. Kha ngangokuziqondela kwam babuye bonke abantwana bakwam abebengasebenzi bazodlila umhlaba. Ndithi la silima ikhaphetshi, ispinitshi, yilapha. Yonke into yokuthi iyalinywa, uba kuthi iyalinywa siyayilima, asiyithengi. Into esiyithenga kula umatshisi netyiwa noparafini. Nale nto kuthiwa yintoni ipetroli. Nanzi into esizithengayo thina ekhaya. Ezinye ezenziwayo hayi asizithengi, siyazilima. Xa unomboni ke unento enkulu kakhulu unomboni. Umboni uyakwazi ukwenza umngqusho, umboni uyakwazi ukwenza iraphu, umboni uyakwazi ukwenza isishwala, uyakwazi ukwenza umkhupha, umboni nje uwodwa wenza into ezininzi umboni. Ndiyayiva le nto ethethayo tata. Uflawa uphuma embonini. Ya. Ndixelele ke nathi ungasawuthengi ungayekela nokutyeba. Nazi iinkomo ziyazala, ziyamuza. Njengobona zikamaduna phaa emdini. Umaduna ngumzalwane wam lo. Iyakholwa. Kwako uThixo washumayeza yena uyise waguquka ebeyicawe kwakuthiwa yiMoriva. Ndithetha nawe njengoku umKrestu. Hawu uThixo yena. Amagusha wakhe ayazala kodwa kanaplasi. Ukuzala kwawo azala kakubi ngoba yalamba. Emdeni akukho ndawo iyakwalimela. Imbi indawo awafeli kuyo. Maninzi kodwa adlacile. Isizathu uthinjiwe ilizwe lakhe njengobithi le ntombi uThixo uthena makoxoliswa. Ucelwe kubuywe endleleni ezimbi. Siye kuye fike sizithobe sithi Thixo sonile kuwe. Ba uThixo wethu sibe abantu ba. Cha. Lizawubuya ilizwe lethu noba asilwanga. Njengowawo wabona libuya kuMandela engalwanga. Ngokubuya nje yazi uMandela wawina ntoni ngokuthobeka. Khona ilizwe elithi banoyolo abanobulali ngokumhlaba bazawudlisa. Ndicela ukuza kuleya ndawo bothi uThixo uthe kuwe iPasika yoyenzela eMadzikane. So njengoba uyayenzela eMadzikane, into afuna yenzeke lapha eMadzikane yintoni? Ufuna phaa kubonwe yena. Kubonwe. Kwaziwe yena. So ukunikila ilizwi oya ngalo laphana. Ilizwi livela ndawo bandipha. Wawupha. Lo wena usukile waya kule ndawo athi yawuya. Xa ufika pha kulapho kufika uba ndithini ebantwini bakhe. Abakhe kaloku abantu. Akho andipreparishi uba ndizawuthini ebantwini bakhe ndikakayo. Uyothini manditsho le nto ayitsho ngelo xesha. Njengethi mandiye phanje uyazi yena uba utholani yaye uba ndenzile ufuna ukwenzani yena. Ikhona into azifuna ukuyenza. Njengoba yenzile nakuwe. Uthi wena
walithola kudala le-TBN yami kodwa uzofika namhlanje kuba uThixo efuna ufike la ndiyayiva loo ndaba. noma sowubhidiswa yinto ethi heyi njengoba ubungasebenzi ixesha elide nanku umsebenzi nceda ufike ngoku uthi-ke wena hayi imani kusakhona apho ndiyakhona bhalani nandifowuni yakho nanibuza ndamuphendula bethukile nakulofemu abakufuna kuyo ngoba akekho umuntu angatsho njalo uvela umsebenzi ekubeni bazi bakasebenzi uyawufuna hayi Nkosi yami bethuke nyhani ngoku tata ndifuna ukwazi ke ngoku inkosi uzawazi njengoba wakwenzeka zonke into ezenzeka waya esihogweni wabuya esihogweni waya ezulwini wabuya wasemhlabeni waqhubeka nokushumayela ingabe ke ngoku uThixo akakaphinde afike kuwe mhlawumbe akuthathe akusezulwini kwakhona okugqibele ngela xesha nandiphelele ngela xesha azangaphinda ndithatha azangaphinda akuthatha ngoku umane efika nje ngamazwi andithi ula kumntu uyabona nje ndithetha nawe awuthethi mntu kuthetha yena nguye lo thethayo yonke into endiyithethayo ayikho eyam nenye andithethi kwanto yam mna ngamanye amazwi wam mna lo andisengowam ndowakhe uyandisebenzisa yiyo le nto indigalantako nandithi ndim ndedwa umKrestu andixubi endimazi osephume iphulo lokwenza izwi lakhe endimaziko ndim ngoku wena ndixelele uba kukho nomnye awukhona omnye uvelile kweentsuku umamele uvelile kweentsuku utshebe kakhulu kuThixo uyabona lowo ngathi yandivula ngokhona lowo futhi yena wena ngoba into zakho zenzeke semdala yena ukhule koma 10 years ukhule ngayo le yokuthetha noThixo yokuya ezulwini abuye ngoku umdala ukwezintanga zami awuve nje bethetha ubalisa into waza ezingafuni iminyaka kwena nina 37 kuphela kodwa ubuka asebenza iminyaka yonke yonke bendisebenza ngaphambili umsebenzi manje uphela uphinde uqale phansi solo awuphele permanent awude ndingena permanent kodwa ke ndiyaqonda uba ke into zikaThixo xa umbiziwe uThixo wakwenza noba yintoni ayifunayo akho nto zawuyenza hayi ndamkela yonke into uThixo afuna uba mayenze ngoba xa ndingasebenzi ndiba ululutho enkonzweni Thixo ndiba ululutho enkonzweni ngoba manje ndingabe ndingasebenzi futhi ndiyakakhulu enkonzweni akho nto yandiphutha enkonzweni Thixo entweni ezenziwayo uma ngabe ndike emsebenzini ndiyaphazamiseka kokunye umamele kanti yena nawufuna naso ukuye straight so naye straight uye umsebenzi nobukhona umamele yena ukuze wenze kakuhle ngoba into ayifuna uThixo nawulenza izwi lakhe ikhona izwi lithi ubuthe waliphulaphula ngenkuthalo izwi likaYehova uThixo wakho uba ugcine wenze yonke imithetho akuyisela yona namhlanje uba wenze into ezayenza yena uzawuphakamisa ngaphezu kwenhlanga zonke zehlabathi ungasebenzi ungayanga femini nakwenye ifemu ngamanye amazwi uqeshwe uye nangaba uqeshwe uye ubuqeshiwe uye uqeshiwe not abantu uthi ke ngenye imini ethetha nabafundi bakhe othanda ukulandela yena makazincame yabona ke nawuzincamile uba uThixo wakho nawo ube umuntu wakho yazi tata kunento endihluphayo kweentsuku kuye wavela omnye ethetha ngendaba
yomhla wokuphumla isabatha Isabatha. Okay. ukuthi uThixo uthi ufuna isabatha lakhe Yeah. ngoba isabatha like emithethweni elishumi. Okay. Le mithetho elishumi ikhona imithetho ebhalwe uMoses. Yeah. Athi uMoses uThixo uthi makwenziwe kanje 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 kanje. Kodwa leli shumi ibhalwe nguThixo uqobo. Okay. Okay. Umame. Elitsheni. Okay. Xa igqiba kuyibhala elitsheni wathi mayifakwe kwitsheya yomnqophisi igcinelwe umhla womgwebo uba ize ityhilelwe abazalwane bonke abantu bomhlaba. Yeah. Ngoku into eyenzeka singamakholwa asisawunakanga umhla wokuphumla wesabatha. Umame. Siya ngecawe siyokhonza kodwa ngomhla wokuphumla senza imisebenzi yethu. And abantu abayitshintsha ngabantu baseRoma amaRoma. And amaRoma ayivuma ngawatshintsha kuba umhla wokuphumla kube yiSaturday kuba kube yiSunday. Ngoku le nto iyandihlupha emoyeni wami ngoba ngoku la ndikhona nabantu endikhonza nabo sikhonza ngecawe hayi ngesabatha. So ndiyazibuza ngokuba isabatha leli ithini into yayo. Ngawuthini uThixo ngesabatha? Uncedile ubuze kuyo. Mina endifundiswa uThixo into yakhe. Isabatha ke mzali wami enye yomzalwane wakho. Andazi ukuza ngiba kahle nami. Qhubeka tata Nzayi. Isabatha enye yomzalwane wakho. Isabatha ayonto yakoyiko. Ayonto yakukhonza. Into efana nawe ngamanye amazwi umzalwane wakho lo. Yiyo le nto yakhe Yesu yena uyinkosi yayo isabatha njengoba nami eyinkosi yami. Yeah. Ngamanye amazwi sibazalwane pha kuyo uye isabatha lenye nami singabazalwane kuThixo ngoba nayo isabatha ikhonza uThixo. Isabatha yenzelwanga isabatha yayenzelwe ukulinda abantu babe nento abayilindile zithi nayivela loo nto kungene yona njengoYohane. uYohane nakuvela uYesu uthi yena kufuneka anciphe kwandeke uKristu ngoba yena uyena ozabalwisa abantu bakhe amaSirayeli. AmaSirayeli aluswa uThixo hayi. Ngoku isabatha thina sikhonzi ngecawe asikhonzi nangesabatha. Imihla yonke yokudla kwethu bomi sikhonza uThixo. Asiphumuli futhi njengemihla wesabatha ophumulayo ngawo. Ngusabatha awukhonzi nawo umuntu wayo uyaphumula. Noma ubukhonzi uthini njengoThixo uphumule ngoba ugqibile ukwenza imisebenzi. Nakuthi uphumulile ke awukhonzi. Ngoba le ndoda mayibeka le nto yesabatha iyayibeka into okubana uThixo kuye uqale wavela ngamaphupho uloko ethetha kuyo ngamaphupho. Waye uThixo wathi ingangcwabi ngesabatha. Ngolomgqibelo bangcwatywa emindenini yayo ayisayi sebeyazi abaxela uba xa ningcwaba ngomgqibelo andizuba khona ngoba uThixo wafuna ndingcwabe ngesabatha. And xa licacise lisabatha ithi isabatha liqala makutshona ilanga Friday liyophela xa kutshona ilanga Saturday. Yeah. Uthi xa kutshona ilanga Friday liyamkela. Then xa sokutshona ilanga futhi Saturday liyabhabhayiswa ngoba lidlulile liyophinda ulibone next time. Mamela ke isithuko sakho.
ngiyabonga kakhulu ngayicacisa ngohlobo ayicacisa ngalo uyayazi isabatha nami ngamanye amazwi isabatha isabatha ngemzalo wami yayimele uKristu yona ngokwayo ya uba nawufika yena uKristu iyaswala yona noma ibikhona yabona ndiyayivala uyayibeka ke ngumama hayi futhi uyivana ngoba ngoku iyaniphazamisa kulanda ukuthi ngoku siyayigcina le mithetho yoyi9 kodwa lo wesabatha ulo siyawuhoxa kuwo ngoma uyibeka kanje ukuthi yona isabatha isukele uYesu isukele endaweni yakhe yavumela uYesu uba makabe uyisabatha nazo-ke so ngoku masigcine uYesu sigcine isabatha yonke not wathi igcine nje kalwini sigcine yonke le mithetho yonke imithetho nasingene kuye nje sigqibi ufike lapho uyakhona ikhona inkulu engithandako elikhulu amawesiphi ithi ndawo imizamo yami yokuphela la kufika kuwe futhi yonke le mithetho lo ifika uma ufika kuYesu Kristu iphele ngoba yonke beyiqhuba umuntu umsabeni ilingi uKristu sakufika kuye uKristu sigqibile ke ngoku akho nto esiyophinde siyigcine ngaphandle uba sigcine yena abe kuthi sibe kuye finish ngangokuze uqonde isabatha yayibenza abantu bakhohlakale kakhulu ngangokuze uqonde Yesu wabulawa amasabatha hayi abantu nje amakholwa ayigcina isabatha ambulalelani na ambulalela ubephilise umuntu kuyisabatha uthi kulo muntu ena 38 years uthi awufuna nokuphila uthi komnyandi na ngoba ndithi ndiyaya mina ndiphangele wona ayingozi uthi Yesu thatha ukuko lakho wami wangasayi nawe lo gcibi ngoba kufike uThixo ichiba lisangeni ndawo mina kufike yena thatha ukuko lakho uthini kuwami athi kamasabatha leyo mthetho kaThixo umoni akabula nanzo ukuthi yambulalisa uYesu isabatha ayingozi ngangokuze uqonde yayibakhohlakalisa kakhulu abantu bayo endani ukwenza amalungisa yayibenza izigebengu ngangokuze uqonde ngenye imini kuthiwa babebambe umfazi ekexeza bathi ke ngoku ngomthetho kaMoses lo mfazi ngomthetho kaMoses makabulawe uthi uYesu ngelakhi lo mfazi nabe njengabe mbambile bekambulala bethi awumbulala bemqhuba babombulala sebewaphethe kamanje ungakhohlwa kodwa bakhona uthi umthetho wabo uthi uzungabulali kodwa ngoba sebegcwele inkohlakalo bamonela nalo mfazi uba uqeqezeleni nomnye umuntu engaqeqezi nabo hayi inkosi umame yayifa kukhona abantu abaye bathi nabo kohlwaya bangakohlwayela uba bethunwa uThixo bakohlwayela uba ubuyekeleni ukuyenza kubo lona lento yenzile embi kangaka hayi inkosi tata mzulwana yone unyoka siyabona ndiyaye kwizwe lithi ncewakulo yayikhohlakalisa isabatha njengoba nangoku uyabona lo mzalwane bekushwayeza ethi wayeka nokungcwaba ngesabatha akasevise ilona ilungisa futhi akanakuyezela
hayi Nkosi. ngoba akalona ilungu umsabatha ayilona ilungu umsabatha akamthandi umnikelo wakhe njengowesithando yena azothanda uThixo. Imithetho kaThixo mibini qha mzalwana wami eminizana ayikho ishumi. Nakufika uYesu wayenza yami ngaphi? 2. Thanda ummelwane wakho njengoba finish. Thanda uThixo wakho. Uzomthanda uThixo wakho ngenhliziyo yakho nangengqondo yakho nangomoya wakho nangamandla wakho uphelele ke ngokuThixo. Nabe wenza lo mithetho mibini umbona face to face uThixo, unganquli ongakwaziyo njengobetsho kwintombi yaseSamaria uthi nineninqule ningakwaziyo kuzilixa nangoku selikhona. Hayi Nkosi. Umame? Ndimamele. Mingaphi imithetho kaThixo? 2 qha. Yayazi yayingaphi? Yayilishumi. Uthi ke yena uYesu Kristu endane ukuyinciphisa mna ndizoyandisa. Uba uthe wamqumbela umzalwane wakho sombulele. Kunezono ke ezilahlwa kumzalwane wakho. Ndiyabulela uba ube nexesha likaThixo lokusuka emvinyani uze kwaZulu uzele ukuzofundiswa nguThixo wenyaniso ukuthi ukhonzwa kanjani unqulwa kanjani. Jesus. Nasi isono sokuqala esilahlwa ulunya nengqumbo umsindo. Ikhona lesine ingqumbo ndiyibalile. Ewe balile. Ingqumbo ulunya umsindo kuthiwa uzeke mama uze kade ungafikiwa ngoba uyothuka sokejele ngoku mawuze kade umsindo lakho njengoThixo uzeke kade umsindo nangaba woniwa unguniki uzoba lilungisa. Jesus. Ziyalahlwa lezo zono not uba uhamba nazo ukhonze nazo njengesabatha njengomsabatha. Hayi Nkosi. Bonke abantu bagcwele ulunya inkohlakalo yonke abayilahlanga. Impakamo nayo ikhona. Impakamo uzothobeka njengoThixo ethe uThixo asuke ezulwini azofela abantu ngothando. Hayi Nkosi. Wembathe ke ngokuthando noxolo nobubele. Jesus. Nenceba. Hayi Nkosi. Fane inqwani uThixo. Naye ujonga umuntu abone uThixo angamboni uSathane. uSathane naye ifika emyezweni into wayithatha emntwini wayenziwe umuntu wamhle kakhulu. Yamazi umuntu wamhle kakhulu. Ndiyamona. Lo wamhle angafanelwa nokuya etoilet. Ukumbona umuntu onjani? Omhle nyani. Umbona uba lo akafanelanga ukuya etoilet. Abe mhlazi ngathi uyasabeka. Umameli ungamvimba ipapa uthi akayizi. Kanti ulambile umuntu ufuna ipapa. Hayi. Wena umvimbe ngoba kunjani? Umhle. Nawu umhle kakhulu ke mzalwane wami. Uyawenyanya uSathane ngoba ufana noThixo. Ubona abantu bebabi kangaka nje emhlabeni. uSathane wakhupha ubuhle
ebeba ya wakuthatha bonke ubuhle emntini wafaka ulumya nenkohlakalo njengobona kukhona into okuthiwa zinkabi izigwinta lezo ezibulala umuntu onwabe naye ebulela umuntu kungabi kubi kuyo hayi ngoba wenze umsebenzi abe uqashelwe ngunoteksi baba ubulala umuntu ngiyake kuzwe lithi mzalo wami le nkonzo esikuyo uyazi basibabili iyophuma nini kona ikhalela disikuxesha saphuma ngaso alikho intoni ebangeni balingabikho buza intoni uSathani weba nexesha lokunqula uThixo wafaka ixesha lokunqula yena abantu bathi ndandiyoshumayela ngenyimini la kukomenta abaphetshweni ndiyoshumayela ecaweni yabo ndiyobaxelela uba yeyi baza esihogweni bonke waphuma uSathani wema pha emnyango wangqalana nale ndawo endime kuyo phaa ePulpit wathi xesha iphelile ixesha lakho ebesikunikwe lona lehle ePulpit ndihliswa uSathani hayi uthi hayi Nkosi ndayeka ndingagqibanga siyalwa kakhulu yabona ukuthi le nto ubude washumela wathi abantu baza esihogweni yeyi ave ndilwa nawo ku Facebook abantu manje baxela ngesihogo ndingumuntu ombi ngenxa yaloo nto abantu abayifuni into ethetha ngesihogo phakathi abaza esihogweni bekhona uthi yekani into ethile ngoba into ethile nisesihogweni ukuthi heyi hlukana nokusijaji wena mzalwane nishesha kakhulu ndithi kodwa into ethile into ethile isesihogweni bathi bona uyabajaji bathi yabajaji ngelo xesha mna ndichaza into inyaniso kuba le nto le umthetho wayo umsebenzi wayo wokusabantu esihogweni nexesha lingabi ipheli kaThixo ube khona elabantu noSathani yabantu noSathani ixesha likaSathani nabantu wathatha ixesha likaThixo ke wathatha ubuhle wafaka yonke inkohlakalo wakhupha ububele wakhupha uxolo wakhupha uthando wakhupha inceba umuntu akasenanceba noba ubulwa naye nawuthi kuyena uxolo ndoyisile yena akabuyi uyakubulala ngosoxolisa hayi Nkosi ndixeleleke nakunabantu abanjalo angangehli kanjani uKristu ezulwini naye uKristu uhlela abantu ubazobafela bona nabethe bakholwa kuye abasazufa ngoba bafela njengami mna ndizufa ndifelwe mna andisazufa ndizawufelani mna hayi Nkosi into engandibulala nandingasuka apha kuyo ndimecaleni ndenza ibandla lam ngoba ibandla lam endingalenza lingafana nelikalirhanyana uyalazi elikalirhanyana uyalazi uyakwazi uqasha itreyini kulirhanyana itreyini ingabini itreyini ezalayisha abantu bakhe nabeya kwipasika yakhe hayi Nkosi kodwa ezulwini abayi bonke ngokungalindli izwi balenze izwi lakhe cha ndikule nto tata ndikule nto ndiyabulela yobufundisi ya mna ndikhule apha evangelini ndiphakathi kwabafundisi kodwa bendixa ndibona izenzo ezithile zabafundisi ndiqonda uba andithandi ukuhlala nabo ixesha elide ngoba xa bethetha epulpitini bathetha kamnandi bashumayela kamnandi xa sekwehliwe epulpitini intetho yabo ingasafani napha epulpiti nezenzo zabo zingasafani napha epulpitini ngoku baqale ngoku ndibona uba baveza ama-witness wabo apha kum iboma le nto ayindakhi le uba ndazi ama-witness wabo balula apha into ezibabethayo zezi
Ngoku laa nto bethi mawenza noma umfundisi wenzani ndiyiqaphe kakhulu into yobufundisi. Ndaze entliziyweni yam ndangayithandi. Ndaqonda uba andikuthandi uba umfundisi, andikufuni. Ngathi ndim. Nam. Hayi, andikufuni umfundisi wobu. Kanti Ndiyithanda nje mna into enye uba as long ushumayele. mamela ke. Kanti ke njengawuthandi nje angakwenza yena ukuthi Ndifuna ukuzapho kaloku uba ngoku into endijikele. Ndijikelwe yiloo nto abendingabufuni. Bundilandele bade bafike. Ngoku kukho khona ndibona khona uba hayi bendizama ukubaleka kuthiwe enkonzweni, hayi wena umfundisi. Hayi wena umfundisi, hayi andingumfundisi, ndimshumele endaweni elungileyo. Andingumfundisi, ndimshumele, bakhona abafundisi. Hayi kuze isiprofeti. Xa uze isiprofeti esisiprofeti uthi uThixo apho abafundisi bathathu and ababini bekade bekhona. Ngoku makugqiba kushumela umuntu nanku kowesithathu. Ngona yabona ngoku andisakwazi uyibalekela. ndikumame. Ngoba ngoku lo muntu wayeprofetele uba bathathu Ya, ebelinde owesithathu. Ngoku xa ndigqiba kushumela kuthiwa nanku kowesithathu. ndikumame. Ndithi ke hayi andikwazi ukuyibalekela ke ngoku le nto. Ndikumame. So kumele ndibekele umfundisi ke ngoku ngoba lo ngoku kuthiwa ilizwi andizuliphikisa. Hayi, Ilizwi lesiprofeti uzaliphikisa uthini. awukwazi. Ngoku nje ndifike lapha ngecawe sindihleli nabanye abafana abakhona. Njengoba bengakholwa nje siyancokola. Siyancokola ngomnye umuntu endandikhonza naye ke ndimbalise uba hayi umuntu oso sendimbekele ebucala ngenxa yento yobana uvuse iqhushululo enkonzweni. Ungene ephume emawandleni asuke kweli bandla kweli bandla njalo njalo konke apho ehamba khona unoqhushululo. So umuntu onjalo ke ndimbekela kude, hayi uba ndiyamsonda into nayo ndiyaqonda uba umuntu woqhushululo. Azinqwema kuyo. Ndiyazinqwema kuyo. Ya. Athi lo mfolo kwale kuthethe ngenkonzo bendihle ndiyibona le nto ubufundisi buyakufanele. Ndikubonile nje umfundisi. Akho. Kaloku abantu abangakholwa uThixo benzele bafane nabantu bonke. Ngoku ndiyabona le nto yokufundisa apho ndihamba khona iyandilandela ukuthi kuyayiconfirm. Kaloku wena ndithi uzawufundisa le nto efuna uThixo. Kufanele ukwenza ube uye. Kaloku nawenziwe wawumfundisi usekwenziwe uThixo. uThixo awukwazi ukubaleka. Hayi nami ndiyibonile uba ndiyayibona nami ngoba ayisenakubalekeka. Ngoba kwa abantu abandibiza umfundisi bendiqonda uba andibavisisisi kakuhle ngathi ngabaxelela uba ndingumfundisi xa ndifundisa kodwa xa ndingafundisa andingomfundisi. Yimani ngumfundisi? Ndingumzalwane. Ndinjalo nam ngenceku. Mamela nalena yokuthi ndiwubhishophu nditsho apha kuwe ndiyaqala ukuthi la ukuthi ndiwubhishophu wamaKrestu. Mna ndafundiswa incwadi kaMateyu isahluko ese-23 apho elithi zwi nina ningabizi mntu nithi mfundisi ngoba umfundisi nguye. Ngamanye amazwi nomengameli wenu ndim. Umoya Oyingcwele ningayi kushumayela ningembathiswanga wona uzanifundisa izinto endizithethile nendizifunayo. Lilonke ke nayithi ningabizwa uyalazi leli gama. Uyabona na kuthiwa umfundisi kuwe bathatha indawo yakhe. Kanti indawo yakhe akafuni thathwe. Ufuna ahlale uThixo qha. Ngayibona. Ya yena yedwa. Ngamanye amazwi nayithi nekhwele unalo nyani. Futhi kona sendiyamkele ndithi ngoku mna xa bethi mfundi ndiye ndithi hayi batsho kum batsho kulo lapha kum.
ngoba kaloku ucacile kaloku ngoba mna uyayazi naye uba ndiyifuni le nto kodwa abantu bayityo futhi babona yena batsho kuye kaloku awuhamba nandithi wena ndibona uKristu utsho mna nditsho kuwe ndikujonga mna ndibona uKristu uKristu ngomfundisi uzawuthini ke uzawubaleka uthini futhi ndiphika yena uphila yena umamela yena wenza intando yakhe emhlabeni njengoba yenziwa phi ezulwini uye ukwenze yena ukwenze yena nawenziwe uye ke uye nyani abantu ngiyabona nawugqiba ukuthetha wena akekho umuntu ongaphinda athethe na uthethe wena hayi uba bathanda uba bangathethi uvele ugqibe wena isizathu uye hayi ukwenze yena leyo yona ndiyayazi leyo nazo ngeungayazi futhi ndiye ndiyibone ndiqonde uba hayi ke iphelile into ibithele umamela iphelile into ibithele kuphakame umnini into zonke ngoku uThixo ke lo nekwenze yena uThixo akho muntu ophinda abe ngayo kwakho nawenziwe uye hayi Nkosi hayi ngakho uziqonda yabona labo bafundisi othini nabo bathatha ndirhalela ukubabona bona nabo ndibazi uba bobani baphi hayi mawungenzeka mase kulunga izinto ndikukhuphula siyobonana nje enkulu njaye sizawubonana kamnandi manganje izinto zami zihambe kahle zizahamba kahle andithi ngoku okanye mna ndehle nabo mna ndehle nabo sizofika nabo umamela nalapho kusaright ngoba sonke sibuya ngapha e-Eastern Cape okay so mhlawumbe masisehla ku-December sidlule labo babe sebedlula ke notshona la behlala ngakhona kodwa uThixo evumile xa enguThixo evumile uzayenza lula hayi uzayenza kaloku ngoku lixesha lakhe yabona nethi ndihlile lixesha lakhe ngoku akukho umuntu ozathi komnye yazi uThixo ngoba bazabe bemazi bonke ufike umoya wakhe ke liyabuya ilizwe lethu ebelithinjile iSouth Africa izawubuya ke ngoku iSouth Africa nakuthiwa socela uxolo uThixo nacela ukucela uxolo izawubuya ke ngoku iSouth Africa ezo stadium leso bawuthi uba sibhaliswa kanjani kwenziwa njani na uzawuya kuthi siyenze loo nto kuthiwa masiyenze sifike sithethe ngohlobo uThixo athi masithethe ngalo ebantwini sibuye ezindleleni ezimbi siyoqubutha kuyena asiqole lizonke qha nanzo nje ifunekako yabona lo othi masocela uxolo uthunywe uThixo straight nakumke nanditsho lapho nditshumayela khona lithi izwi incwadi ezikroniki abavuba iBhayibheli ikude ayiphela efowunini kuyo ndithathe okay ya isikroniki uvile kubisabatha ncewa kaNkulunkulu ungaphindi igcine iyakhohlakalisa yenza uba ikhohlakale bathi ngokomthetho kaMoses wathi incwadi ezikronika isahluko izikronika zesibini isahluko sesixhenxe ivesi ye-12 lena ke unoncoko lo ethini uhlaziwe lo mnqophisi uthini andiyazi uba ithi nami iyandibhida le kakhulu indibhida kakhulu leyo
ibhayibheli ithandwa kakhulu ngomaduna umdlala lo endithe nemgeni. Nansi endivana nayo mina. Nansi. Isikroniki yabona ndizazibona kahle kulo. Hayi le. Isikroniki. Lena iye yahlaziya. Hey le, hayi. Ithanda kakhulu ke umdlalo wami. Ubona la into Isikroniki zesibini. Yeah, isakhiwo sesixhenxe, ivesi ivesi 12. Ithi wabonakala uYehova kuSolomoni ebusuku wathi kuye, ndikuvile ukuthandaza kwakho, ndizinyulele le ndawo ukuba ibe yindlu yobingelelo. Okay, qhubeka. 13 ukuba ndithe ndalivala izulu akwabakho mvula, ukuba ndithe ndaziwisela umthetho iinkumbi ukuba zilidle ilizwe, nokuba ndithe ndathumela ebantwini bam inyikitya yokufa. 14 bothoba ke abantu bam bothoba ke abantu bam ababizwa ngegama lam bathandaza, bafuna ubuso bam, babuya ezindleleni zabo ezimbi. Ndiyakuva mna emazulwini, ndibaxolele izono zabo, ndiliphilise ilizwe labo. Finish. Ndiwisele ke le message kuba ndibafundisa abantu uba nasithe sabuya ezindleleni zethu ezimbi, bathoba abantu bam ababizwa ngegama lam, ndawuva mna ndisezulwini. Umamele usigcinele ezini, ababizwa ngegama lam, ndawuva mna ndisezulwini, ndibaxolele izono zabo, ndiliphilise ilizwe labo. Ababizwa unekhwela uThixo akafuni sibizwe ukuthi simamoliva, akafuni futhi ukuthi simawesile, akafuni ukuthi simatshetshi, akafuni kuthiwe simaroma, kuba abo bantu makholwa nje ayesihogweni, ayibabantu ayilomalungisa lawo. Amaroma ayitshintsha le nto adathi mawukhonze ngesabatha ngecawe kungasakhonza ngesabatha, ayitshintsha kuba afika la, afika nento kuthiwa zicawe, akafiki noKristu oyena elithizwi, oyena uyakubalisa abantu bakhe abasebenzi, oyena abafika nayo. uSathane ngelo xesha ilizwe leli ugcwele yena wonke la emhlabeni, akusekho nendawo ngangokuziqonda nayifika uYesu Kristu ukhona umakoti awenzi into edliwako makoti njengesonka nangaba ayikhweliwe njengithi uba ingabe itiya yodwa ibe nesonka phakathi sizongixanelikwa udade hayi kumnandi kum le mini liphupha uzasela kwephupha uzasela kwephupha amaphupha azaliseka nje wena hey namhlanje ke ngiyegcibhana iphupha endilikhuphile ndingumntu wamaphupha yiza nalo dade ngifika yangathi ndike emzini womntu
endandimelusela inkomo. Kodwa ke ngoku aziseluswa ndim, sezeluswa abantwana bam. Andipeleke lo tata athi, heyi, ndirhalelile ndike ndizibone uba zinjani ezi nkomo zakhe. Lezi nkomo zelusayo. Hayi ke nyhani azibuyisa amakhwenkwe entabeni, abuye afike azibeke. Athi mna esigqiba uzibeka uvele ndibone inkunzi yenkomo, kodwa ayisiyalo mzi endiweluselayo. Ivele iwe ibilike iwe nayiwa iwele kanti komlambo. Kanti lo mlambo unesiziba phaa ezantsi. Ithi nayithi iyavuka njengeliwili, ivele ivuke ingene kwesi siziba. Ivele ithi yaphefumla irhaxwe amanzi, ithi nayiphinda ihlanze igazi, ibe seyiqonda uba awu hayi ityebi njalo. Ya, ityebi njalo. Ndabe sendiphapha ndavuka ndathi ndijonge ixesha lapho ndangandifumani. Andiyazi ke le nto ibisethwa njani nawuyijonga kuyo. Ndilifune efowunini, kwathiwa ndinayo ifowuni. Ndawubuza kunyana, wathi unyana ufo ekuseni. Ya, usile. Zange ndisalala kudeluni. Ndithetha uba ndalindela ke uba liza licela ntoni, lithini kusina. Nangoku ke andiyakalazi uba ngabe licela ntoni, lithini. Ngoba lo mntu lo ndimeluselayo, hayi yena ubonakala ekhululekile nje. Engenawani ngoba akutshona ayiyo yakhe le nkabi etshona, laa nkunzi etshona, yinkunzi nje ezivelele nje. Ya, inkunzi ezivelele. Uthetha ukuthi ngamanye inkunzi beyifuna ukuzongena kulo mhlambi, imithi selo mhlambi beyinxalenye yalo mhlambi. Ndiyabona ifuna ukukhwela kwezi nkomo endifika nazo, ukuzikhwela zande. Into nayo yawukushila yawutshona. Hawa ke ingenzanga lo msebenzi kwakubili. Uthetha ukuthi ke ncebo, ndiyabulela ke, kanti ndilindele ukufika kwami nina wena ngoba kuthethiwe ngawe. Hayi ndiyixelile ndathi hayi wandifumanele wena uba uyafumaneka na, kwenzela uba sizokwazi uba singene inkonzo yenele. Hayi mna ndidle kakhulu futhi hayi kunintsi kangangoba kanti ndingumntu okholwayo. Yazi xa ukholwa ngelinye ixesha imibuzo awubi nemibuzo eminintsi. Usathini kaloku andithi yonke le nto ndikuxelela wona mna wena soyazi kwedlula mna, senditsho wena ke ngoku. Le nto endizithetha wena sowuzazi kwedlula mna.
hayi inkosi. Intoni ukholo. Eh. Na ukholo. Kuthiwa ukholisa uThixo. Ya, Yiyo le nto amasango ke wakho navaliwe kuvuleka. Uyandivana ndithi uthi wakholwa ndithethe enantsingeni efowunini uba hayi uzaqeshwa nceba lula nje wavele wakholwa wena. Awuqeshwanga ke ngoba kutsho mna lukholo nalo wena elifike lakuconnecta nale nto. umamele avele asebenze uThixo enza izimanga ke ngokholo lunjalo. Uyaluthanda ukholo lo endinayo. Yo yabona nomkholo ungabona imihlola le nto kuthiwa imihlola ngoba ukholo lungena misebenzi lithi izwi likakho lufile. Kunjalo la lifile mnganamsebenzi. Ya Yile nto silwela imisebenzi uba kube khona imisebenzi. uba ayikho imisebenzi wophi ufile lokholo. Kunomntwana apho endimshumayezile phaa enkonzweni yam wasindiswa. Akudalanga esindisiwe. Kukho into emvelele. Uthi ebusuku uyaphupha, mayephupha uphupha kunabantu abathathu bafake ezimnyama nezinemi like into le inqibile kanye le nomnqwazi ayibona le nomnqwazi benze njalo beza kuye nento kuthiwa i-contract akasayini ayobajoyina kwela bandla labo. Uthi naye bajonga aba bantu afumanise uba hayi bayoyikeka ingwabantu ababonakala engaba nobudlelwane nabo azane nabo athi hayi ndifuna ukuyojoyina ibandla leni mna ndinalo lami ibandla. Bathi ke aba bantu bathunyiwe inkosi yabo uba mabazomsayinisa ayojoyina ibandla ngale kuzawuba mnandi kwelaa cala labo. Ulele ke loxesha uthi hayi ke ale bahambe apha phaa. Uphinde kube umzuzwana kube amanye amalanga siphinde sidibane futhi aphinde abalise uba heyi kubuyiwe futhi. Uphinde afika laa nto ngoku akusabuyanga laba kubuye lo bebethi inkosi yabo ngoku naye usamise le nto yale contract uba ufuna nisayine. Ndiyamcacisela ke ngomoya kumntu uthi hayi ngabakhonzi bakaSathane banxibe ezimnyama umthetho wabo barepresent ubumnyama. Njengoba bezile nje bafuna uzosayina i-contract ukwenza isivumelwano uthengisa ngobomi bakho ubuyobajoyina ngalo. Emveni koko bafuna ukwenza ngokwi-devil worship elizabuya lizokhonza nathi lizodiliza le nto siyakhanya. umamele Ndiyamxelela ndithi ungalinge nje uyivume yonke loo nto. Xa befika nje wale ubaxele kahle uba nje ngegama likaYesu ndi-right la ndikhona ndikhonze Yesu ophilayo umamele nothi nina. Ndiyamxelela ndithi le nto yenzekayo njengangokuwe njengobona kuza abantu kanje sho ukuthi la efemelini yakho kukhona isivumelwano noSathane, khona othakathayo okanye wayethakatha nawe bowubalele bowusenanini labantu ofuneke bayenze lo msebenzi. Into nawo kufike intsindiso before bakufake kulo msebenzi. Uyingcwele baba. Hey uThixo ngumntu njengoba sowusindisiwe njengoku le nto beyithi idestiny yakho ufuna kuye ngalo ngoba yethuwa ngoba yagijima bazokusayinisa ngoba balate bafike sekufike ingakamhla yakwanini. Ndibuyethi kuyeke ngamabomu futhi bamavele kanje seyakwethemba uyazi ba uzovuma. Into nayo manje umfundisi wakho ngofuna ndikuxelele ndiqinisekile uba ungayivumi nix into abayithethayo. Ndokumamele usesebenza lo mntwana. Akasebenzi usafuna umakoti nje usasanda kusijoyina enkonzweni. Sekudala yena wenda into nayo usasanda kusijoyina ebandleni. Madoda sekefika nezo zinto. Unamaphupho amnandi kanjani Thixo? Ukona yake waliphupha athi uphuphe kuvele kube mnyama apha esibhakabhakeni kwehlilifu laba ngathi umuntu kodwa limnyama. Phakathi kwalelifu kunezinto izilwanyana ezinenhloko nemizimba yamahashe ezixubile. Ibufish ngapha ngenhla ngapha ezantsi ngenhla ibufish ngasenhla ibumuntu. Uthi zizinhlobo ngenhlobo ziyesabeke ezingane.
uthi ke ngoku nje abe lapho ngathi bayalungisa ndani noba kuzaba nenkonzo okanye kuzaba nomngcwabo bayalungisa. Ngoku le nto ifike izobesabisa aba bantu bakubaleke, athi yena ndibaleki, aba banye babaleke, athi yena ndizubaleka. Uthi nyhani athi akazubaleka ahlala apha angayoyiki le nto yeli lifu elimnyama. Uthi emveni kweli lifu elimnyama nyhani sebehambile laba sesele yedwa, le nto le iphinde ithi qwenge usuke le nto lifu elimnyama lisuke. Uxa ligqiba kusuka kuvele elinye ke ngoku lifu elimhlophe. Uthi uma kuvele elimhlophe livele nalo libe ngathi umuntu. Libe ngathi umuntu leli phupha lifike lehle lizohlala samuntu. Ngoku ke ngoku abone ngoba hayi kulungiselela inkonzo kuyakhonzwa, ngathi kunemvuselelo. Kodwa uqale inyama, kuqalela imnyama uSathane ke lo wawuqala kakade. Emveni koko uyabona kunomthi phaya, ngoba ngathi kuleli life lehlile kwehle abantu ababili, ngathi bembetheke ngokulento ubumhlophe lo nje bakukhonzwa nje bajabulile pha bona phansi kwalowa mthi, bajabulele lento bakuyakhonzwa. Thixo ingcwele dumame uthi nje bejabulele kuyakhonzwa uphaphame kwezo sithupha. Itsho ke nawe ulibona wena lithini? Ndithi ke mna kuwe uyayibona ke le nto ogqiba kuyibona, uThixo bekubonisa phaa phezulu kunendawo kuthiwa kusemkhathini. Lwa mkhathi kula kuhleli khona amadimoni avalela imithandazo yabangcwele ekhuphukayo ezulwini ifike ithitshwe phaa. Zizo zonke ezi zilwane namadimoni obabona. Abantu mabezulwini bafike badlule kwinto emnyama okuthiwa yithonela, fike kube khona ubumnyama bafike badlule kubo. Abanye mabedlula kobumnyama bayawabona la madimoni wabonile, abanye abawaboni babona nje bedlula bade bawuphumela ngapha kwetonela bawufika ezulwini. Ndithi ke ngoku wena njengoba ubona lali lifu elimnyama bokwehlisa umkhathi, wehlile umkhathi waze emhlabeni wakubonisa umkhathi kunani ngaphakathi kwawo. And nento buyaphila nje buzenza ngathi umuntu into isithombe somuntu ikhombisa into ephilayo kuba lo bamnyama beyaphila. Dumame Ndithi emveni kokusukile ngenxa yokholo lwakho into yobana bekuzokuphazamisa uba funeka ubaleke usuke endaweni obokuyo. Thixo Kodwa ngenxa yoba bathe mabethi makubaleke babaleka abanye nowangabaleki wahlala kwade uthanda amagorha. Kwade kwasuka bona ubumnyama. Emveni koko kwavela ukhanya. Ukhanya ke kusho ukuthi bosokwehle izulu eliphethe ukukhanya okungunaphakade. Ndike ngoku nje ubona kukhanya ezinye iinto ezimhlophe zonke ezibona zibunto ezimhlophe ekhanya lilifu la bantu wabona ngathi lifu ukukhanya kwasezulwini inkazimulo le boyibona inkazimulo kwathini. And le nkazimulo ijabuliswa ukuba emhlabeni kwenziwa intando kaThixo kuyakhonzwa. Kwenziwa intando yakhe ngoku emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. That's why amazwi ezala ufike ubukumkani bakhe. Sinxitywe ngoku thina asinxibi ngubo thina ebonwayo, sinxitywa yena. Hayi ndiyambonga uThixo nathi Thixo hayi undincedile, hayi undizalisele ngokuba umuntu ophilayo okwazi ubonisa. Umame umuntu wandenze uba ndimzali, umprofiti undizalise umuntu obona into ezinkulu, umprofiti ogada ibandla olujongile ibandla uba liyaphi apho liyakhona. Uyayiva lana? Ndimamele nceku. Hayi unyanisile na uthi ugcotshiwe uThixo, sekugqobile uThixo yaye wagqobela ngokuva nokwenza. Uyamthanda uThixo umuntu oliva kwizwi lakhe alenze, nokulenza angalenzi nje alenzisisize. Umthanda kakhulu. Yabona na uthanda kakhulu uThixo, into ezakwenza wona izawuphakamisa, uzawushumayela phesheya. Phesheya ngoba sizawugqiba beSouth Africa. Sawugqiba siyakulolonga ihlabathi ngoba uThixo ufuna lonke ihlabathi likhonze yena. Hayi umsebenzi yabona ke yona into wayehlela ezulwini ke leyo uYesu Kristu. Wayehlela uba
ihlabathi liphume esandleni sikaSathane lingene esandleni sakhe lilawulwe nguye lifundiswe nguye lenganyelwe nguye ufike ubukumkani bakhe lixesha lobukumkani ba bufikile njengawo umthandazo wethu uthi masithina sithandaza ubukumkani bakho mabuthini mabufike intando yakho yenziwe phi emhlabeni njengoba yenziwa phi ezulwini. lo mthandazo ke mkhulu kakhulu ngaphezu kwezwini Hayi umame mamela kwakuthiwa ke abantu abadala owabantwana ukhona wabantu abadala ndiyayikhumbula laa nto nasikolweni nasitsho waya kanti wona mthandazo ke lo kaThixo wenyaniso ubukumkani bakho mabuthini mabufike intando yakho izowenziwa phi emhlabeni njengoba yenziwa phi ezulwini ngathi ndiyayibona naso kumele ukukhanya kokubona umthakazi kunabantu abamile abajonge ibandla lakhe limnqula ngomoya nangenyaniso libuyile endleleni zalezi selibizwa ngokuba libandla elinye lamakrestu ababizwa ngegama la ndawuvam bakhona ke abalibiza ngesilungu isilungu kandisazi kakuhle hayi isilungu asiphume kuso ngoba nami isilungu andimdanga kuthi lapha esiXhoseni ndilapha entethweni njengobantu umXhosa andithi sithetha nabantu angasithetha nabelungu sawusidingayo kodwa wangoku xa siyabantu sithetha isintu nabantu. Hayi tata ndiyabulela izinto basekukstart wena yazi uba kanti kukhona omnye umfo sizabe sinaye pha kule nkonzo endithi siya kuyo yena kutheni uzaphumelela owawadzanibe emanqokweni abantu bakubo balayixolana kodwa yena wakhe ngapha kwezalali ezigasedolophini andiyazi uba kuthiwa yintoni ilali yakhe uthi uzabe khona ke yena akasebenzi uphela uyakholwa kanti uyaliphulaphula izwi lakho uThixo alenze nakuye ndimjoka ndibona uKristu andisaboni yena sendibona uKristu sithena ke asikhathali noba sibabini kuloo ndawo noba sibathatha into esiyifuna ubukho bakhe qha okay hayi